BBM banwar nga Ilocano, pangitak den ti pagilian tayo. Agpaisutay kunkunada, BBM di kanto agdwa-dwa, serbisyo na awan makapadang. Ay kabsat ko, di ka nagpangadwa, buto sa monita ni BBM isuti namnama, mangitunda dili nagkental na, do kayat mo ti pagsayaatan, ti pagilyan nga intay na bangunan, BBM ti intay pagtalkan. Adalata amasin dadaan when tumulong ti pagkasapulan, BBM leader pagwadan. Tigagem na ket nagpaidumatap no dumor as ti ekonomiya, BBM sanggir kenam nama. Ay kabsat ko, di ka nagpangadwa, buto sa monita ni BBM isuti namnama, mangitunda tilina ken kapya, do kayat mo ti pagsayaatan, ti pagilyan nga intay na bangunan, BBM ti intay pagtalkan. Kakabsat ken kakailyan, no kayat mo at ipagilyan ket lumungaw, panawenen ani Bongbong Marcos ti intay ipatugaw. Maingel a patanor iti Ilocandia, Pilipinas, bumangon ka. Adalata amasin dadaan when no tumulong ti pagkasapulan, BBM leader pagwadan. Tigagem na ket nagpaidumatap no dumor as ti ekonomiya, BBM sanggir kenam nama. BBM taklin tinagurapan.